Ini, Pak. Saya mau minjem duit, Pak, ini. Tegil sejuta. Malih sejuta. Wah, Mang Tegil disuruh babak rumah. Disuruh Baba. Woi, Gil. Sini lu, Gil. Baba loh. Gini, Lih. Gue lagi butuh banget duit nih. Gini, Ung. Gue minta tolong apa, Ung? Minta tolong apaan, Ja? Tumben amat. Gini, Ung. Gue butuh banget duit ini. Mak gue belum bayar les piano udah 4 bulan lagi, Ung. Les piano. Lah terus, Ja, maksud lu apa ini? Ya lu kan itu duit merah-merah banget, Ung. Gue pakai dulu apa? Ah, lu mah Ja ada-ada aja. Buat bayar listrik gua nih, duit. Ya ilah, Ung. Kalau gue nggak bayar nih malam, mak gue diberhentiin, Ung, dari lesnya. Ntar malah minta les biola lagi sama gue. Pokoknya gimana caranya dah, besok gue ganti. Oh, lu mah kan begitu. Gua kan sebagai teman juga kagak enakan gua sama orangnya. Oh. Udah nih. Bener ini, Ung. Ambil dah, ambil. Besok pas gue ganti ini. Gimana caranya, kek? Ya. Ya udah dah, iya dah. Oke. Ya udah. Thank you. Pakai dah tuh duit. Siap. Baik banget dah. Ah, gua ke depan dulu ah, beli kopi ah. Warung pakai tutup, gua pengen buat ngopi ini. Ah. Wah, ono si Ja aja ono ya? Ah, gua samperin aja dah. Ja, Ja, sini lu, Ja. Hah? Ngapa, Gil? Lu mau kemana, Ja? Mau balik gua. Mau beli kopi, warung tutup. Ja, tolongin gua apa, Ja? Hah? Tolongin? Lah, emang gua polisi apa nolong-nolongin lu? Lu mau bercanda mulu, Ja. Serius ini gua minta tolong sama lu. Lu emang apa, Gil? Minta tolong apaan? Nah, gini, Ja. Gua kan punya utang sama orang. Nah, orangnya itu udah nyari gua mulu. Lah, terus apa yang bisa gua bantu ini? Gua minjem duit apa, Ja? Sejuta aja. Gua buat bayar utang lo. Kagak tenang banget hati gua dikejar-kejar mulu. Lu mah, Gil. Beneran, Ja, tolongin gua apa? Dah ah. Lu mah ada-ada aja dah ah. Gua mah ada ini sebenarnya. Cuman besok siang gua mau pakai. Lu mau gantinya kapan dah? Besok pagi dah, Ja, gua ganti. Serius beneran. Ya udah. Nih. Bener ya, besok pagi lu ganti ya. Tenang aja, Ja. Besok pagi gua ganti. Oke. Lu mau kemana ini? Gua mau bayar utang ini ke rumahnya langsung. Ya udah, gua cabut aja ya. Oke, Oke. sip. Hah, begitu Makasih aja. ya. Oke. Sip. Aduh, mana lagi si Mali ini lama bener. Mana gua udah ditungguin ini. Ah, gila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa, Mbak? Ini duduk dulu lo sini. Ini nih, gua mau nanya. Duit yang tadi lu minjem sama gua ada nggak masih? Hah? Duit? Yah, udah kagak ada, Mbak. Hah? Udah nggak ada? Emang lu udah bayar ke dealer itu duit? Belum sih, Mbak. Duitnya dipakai lagi tadi sama si Jiung, Mbak. Soalnya dia lebih butuh tadi. Yah, lu bagaimana sih, Li? Duit boleh gua kasih buat lu juga. Udah dah, sekarang lu telepon Jiung dah, coba dah, suruh kemari. Yaudah, Mbak. Coba saya telepon ya si Jiung. Halo, Ung. Lu di mana? Lu ke rumah Baba dah sekarang. Iya. Penting cepetan ya. Yaudah gua tunggu. Gimana? Kata si Jung apaan? Iya, Mbak, tungguin aja. Mau kemari orangnya katanya. Yaudah dah, gua tungguin dah. Assalamualaikum. Salam. Kenapa, Mbak? Manggil saya? Udah duduk dulu situ, duduk. Sini duduk, Om. Lalu katanya minjem duit sama si Mali tadi. Lah iya, Mbak. Emang apa? Ini, itu duit mau gua pakai sekarang. Penting bener ini, lagi tungguin gua sama orangnya. Lah, emang itu duit siapa, Mbak? Lah duit gua itu. Tadi si Mali minjem sore-sore sama gua. Lalu gimana sih, Lih? Lah kan tadi gua bilang sama elu dari rumah si Baba. Gua pinjemin duit sama Baba. Yaudah dah, sekarang duitnya mana ini? Gua mau pakai. Ya, Mbak. Duitnya udah dipinjam sama si Jaja. Kan jadi sama si Jaja. Itu duit jadi muter-muter jadinya. Iya, Mbak. Si Jaja romanya butuh banget. Makanya saya kasih. Yaudah dah, cepetan. Si Jaja lu telepon dah, si Jaja suruh kemari. Jadi begini, Mbak, urusannya. Lu telepon dah, Ung. Yaudah dah, saya telepon dulu, Mbak, nih, Mbak. Halo, Ja. Lu di mana? Ja, lu suruh kemarin nih di rumah Baba. Gua udah di sini. Ya, cepetan ya. Apaan kata si Jaja, Ung? Bisa dia kemari? Iya, Mbak. Mau kemari katanya. Bentar lagi juga datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu duduk dulu situ. Ada lu duduk. Masih lebar Duduk, Ja, duduk. Aduh. Ini, Ja. Lu tadi katanya minjem duit sama si Jiung. Iya, Mbak. Ngapa emang, Mbak? Ini, itu sebenarnya duit gua. Sekarang mau pakai. Mana? Ada duit sama lu? Lah, duit Baba. Lu bagaimana sih, Ung? Udah kasih aja. Ya. Lah, ya ngapa? Perasaan gua kagak enak bener ini jadinya. Duitnya kagak ada, Mbak. Dipinjam sama si Tegil tadi. Hah? Dipinjam Tegil? Apa gimana ceritanya sih lu, Ja? Gini, Mbak. Tadi saya ketemu di jalanan sama si Tegil. Kata dia dikejar-kejar orang, Mbak. Dia punya utang. Lah, itu yang ngejar-ngejar gua. Dia itu punya utang juga sama gua, Ja. Makanya gua kejar-kejar. Oh. Udah lama emang dia minjem itu, Mbak? Ya udah lama, udah mau jalan 4 bulan ini. Nah, terus gimana nih, Mbak? Nah, kita juga puyeng kalau begini mah. Tahu, gua juga puyeng ini. Lah kalau dihitung-hitung Mas Tegil jadi minjem double sama gua ini. Nah, dapat nih gua duit. Gua jalan ke bapak-bapak dulu ah, biar utang. Pengen lunasin nih utang. Assalamualaikum. Salam. Tegil. Nah, ini dia nih bocahnya nih. Emang lagi gua cari-cari, lu ngapain lu tadi lari? Ya elah, Mbak, nggak usah pakai marah-marah. Mau nagih utang kan? Santai aja. Lah, lu belagu amat, Gil. Sombong amat lu. Ya elah, Mbak, nggak usah pakai marah-marah. Sejuta kan? Nih, saya bayar sejuta utang saya. Lah, lu punya duit gitu. Dari mana tuh duit? Ya ada saya mah, Mbak, duit. Rezeki makan ada aja. Lah, Babang ngapa itu manyun-manyun begitu, ha? Kagak usah banyak tingkah, Gil. Gue tahu itu duit asal usulnya dari mana. So tau bener, Mbak. Emang duit dari mana? Ya, gue tahu. Lu minjem sama si Jaja kan? Nah, si Jaja minjem sama si Jiung. Nah, Jiung minjem sama si Mali. Nah, Mali minjem sama gua. Lu gimana sih, Ja? Ya, ah, udah Gil ya. Gua juga bingung. Ah, tuh. Ya udah, sekarang gini. Duit yang tadi sejuta mana? Sini. Itu, Pak, nih, duitnya, Pak, nih. Nah, ini kan sejuta nih. Nah, utang lo yang 4 bulan kemarin mana? Sini. Itu dia, Pak. Duitnya belum ada. Gil, lo jangan lari lu. Waduh, biar lagi bapaknya Nasir. Mau kemana lu? Enggak. Aduh, tega banget sih Baba ya. Gua sampai jatuh begini. Ah, sukoren. Kalau gua lagi macu, dulu mah dia dateng. Mat. Gua mah ada sih duit, ono. Emang tinggal segit-segit. Ah. Tolongin Baba. Kamu ke depan no, kamu. Malih sejuta. Ah, pas ini mah. Buat bayar ikan udah kintah. Gini Lih, di rumah gua tuh listrik udah mau dicabut. Cabut. Udah gitu bisa 1 juta Lih. Lu bayangin aja noh. Lama gua nanyain gua. Gini Lih, listrik rumah gua belum bayar noh. Udah 2 bulan belum bayar, udah 2 kali bayar. Gini Lih, di rumah gua listrik belum ada. Gua jadi nggak. 2, 3, yes. Oh iya ya, emak gua kemarin minta duit 1 juta buat bayar les piano. 2, 3, yes. Oh iya ya, emak gua kemarin minta duit sama gua 1 juta buat bayar les. Piano. Kemarin emak gua minta duit 1 juta sama gua buat bayar les piano. Gua nyari duit di mana ya? Lokal ini gua baik. 2, 3, yes. Iya ya. Kemarin nyokap gua butuh buat duit ini buat bayar piano, 2, 3, yes. Ya iyalah Ung, gua lupa. 2, 3, yes. Ja, lu sini Ja. 3, yes. Gini Ja, gua kan punya utang sama orang. Nah, orang-orang. Duh, nyari Bang Tegil. Aduh. 3, yes. Duh, nyari Bang Tegil. Ah, kok. Wah, pasti disuruh nagih utang. Wah, pasti disuruh nagih utang. Wah, pasti disuruh nagih utang nih. Wah, gua ngerti aja dah. 3, yes. Yaudah, Pak. Saya jawab. 2, 3. Hah? Dipinjam si Tegil? Lah, gimana sejarah Yases? Lah dia, gua ngetek kamera. Kata dia dikejar-kejar orang, ditagih utangnya. 2, 3. Lah udah, lu ngapa jadi ketakutan begitu? Ya udah sih masih. 2, 3. Ya udah, lu ngapa jadi kebingungan begitu? Itu sini mah duitnya mana tas? 2, 3. Lalu ngapa jadi kebingungan begitu? 2, 3. Lalu ngapa jadi 2, 3. Terus itu di 2, 3. Keduluan. Emang ya.